Ukba ibne Abi Muitore cécottú hoódde, "Ó Ukba, nofarodde óile arekkán hotá fúni lo. Homaz kom zodi nofaros, mari nofaros, beizzoti gorí nofaros, nobi Muhammod hoçé zar, hoikká añçer sai sai. Hompokké tottú حتى تبزغ في عنقه. Hompokké sém mari dahá foribó." Ki mari dahá foribó bóle? Nomato kiyó bái? Sép siñçí di dahá foribó. Zodi nofaros, nobi Muhammodore tor zuban bebár gorí, tor gal bebár gorí, izzot los de endilla dhoóñr dhoóñr beizzita hotá hoó foribó. Ze honó ekkán goríbi, dustidari lof faibi. Eddiyan tinnán aiccé Allah, iín zodi tui nomanos, añár dustidari aijja lóti kensel, tui loi añí loi dustidari hótom óibo. Honnán goríbi gorgói. Ó fara kuailla, bodnosib ba, tare Robbul Alomine tar kual fári félaiye de wa. Itar dase fára kual de wa. Ita badir raite raitbor bafiyóre nobir dustidari bála óibo né, naki dase Umaiyya ibne Kholobor dustidari bála óibo? Bafibálla rait uggúa diye wa. Raiti baf mazé ó badir raite raitbor bafiyóre, beinna ite ekkán solution fas goijjé, ite ekkán result bair goijjé, ekkán notija bair goijjé. Hode no, beci furana dusto, Umaiyya ibne Kholobor dustidari baile gom noóibo, gom noóibo. Nobi Muhammodor dustidari sóot táite bai félaile bála óibo. Eddur buijjó né bái? E Robbul Alomine formadde, ite zette dustidari bai félaiye, poikambor mone mone focoicca wa. Poikambore bit-bati nozane, nozane, poikambor bakkai górot giyói. Poikambor hoçé giyói de bái? Kiyá ibá de asé Mokkar uggúa eto boro netare poikamboror hátor mazé kontrolot aní faijjé de hotágan. Poikambor ekka ekka kúci óiye né, beci kúci óiye hoó zai. E poikambor mone mone focoicca ói roiyé. Eçé ó bazi bit-bat soledde, duggún de asé gonjam soledde. Poikamborottú e hóbor nái, poikambor sada dilla boi roiyé. E thaimor mazé poikamboror sombonde tar hodin beizzoti gorí, beimainna kolima firai di félaiye. E asmanottú Robbul Alomine Jibril Aminore di Kurane Pakor ayot ibá loi nazel goijjé. Honnán loi bái, zibá foillám, ويوم يعض الظالم على يديه يقول اتخذت مع الرسول سبيلا. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Allah hoódde, يوم, ó nobi, ó din uwá, zedin يعض الظالم على يديه, عض يعض, duat loiyóre Arobir e word íbar mani óilde, addí be óilde, zar gussó te hoóñri hoón. Zar gussó ke, te ki hoón bái? E ite nobi Muhammodor dustidari bad diyóre, Mokkar uggúa nicakur, uggúa gazakur, modkur, Mokkar uggúa dhoóñr uggúa de asé endilla guittha beiman, itar dustidarire dam diyóre poikamboror suhubot hárai félaiye de wa. Yíanor notija zette bóle kiyamotor maçot Allah dibo, inor azab adde sáza zette ite dekíbo, ite bóle afsus gorí gorí, guccá gorí gorí, ite duniyadari nodekíyore zar gussó te hoóñribo. Kiyamotor din córminda óibo. Azzalimuttú tofsir óilde Ukba ibne Abi Muait. Hítar nam nodóre de zedún manúic ól. Kuran hadisore dam no di, Islamore dam no di, musolmanor uggwá nekkar manúic ólore dustó no banai, duniyair mazé bodkar ólore dustidari gorí duniyaittú zibon bouwa fiyák goríbo, zibon nac goríbo, nizor das endilla laif dóngco gorí félaibo. Robbul Alomine tar sombonde formadde, ítara beggún Ukba ibne Abi Muaitore kiyamotor maçot ze sáza dibo. E Ukba ibne Abi Muaitor dhoil honó uggwá manúic ól duniyaittú bura maincór loi suhbot gorí gorí, fuañijjagiri gorí gorí, zetará bazi bála maincór dustidari suhbotor cómot no háçai, nicakur, gazakur, modkurore dustó banai zibon goríbo. Háliya kiyamotor maçor mazé tarattú no Ukba ibne Abi Muaitor fúañti hácor ówa foribó. Buijjó né bái? Hétolla Allah Ukba ibne Abi Muaitor nam no dóri am raikké dé. يوم يعض الظالم على يديه. Hóde zedin córminda óibo, perecan óibo, kiyamotor maçot azabor laçí dekí, jahannamor azabor fíristar fiça dekí, e thaimor mazé aññí no buzí de háçibo né? No mato kiyó bái? Edin zodi córminda óile córmindagiye hazot golibo né? Yíanor dara honókkan ibár lafot zai faribó né? Kiyá? Ibár dhet fúrai giyói, zedin koboror mazé golai diyé wa, edin abadi sompunno amol beggún batel ói giyói, rasta beggún hárai giyói. Ar cómot nai eçé. يوم يعض الظالم على يديه. Hoibó de bóle, يقول يا ليتني. يا ليتني mani Arobir mazé háire afsus. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Ódin to duwá dustor thanathaní óil de wa. Eçé hottú Umaiyya ibne Kholofor dustidari, eçé hottú Soyyidul Ambiya, Khotibul Ambiya, Acroful Ambiya, Tajedare Modina, Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallamore edin zodi Umaiyya ibne Kholofor dustidarire kensel goríyore Nobi Muhammadore dusto banai loitam, aijja añár obosta eddur ocanti noóito ya. Hone hoibó de? E Ukba ibne Abi Muaite, يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Háire afsus, folonare ken dusto banailam. Fulanon hóde Arobir mazé folonare, folona hóde honnúa? Ukba ibne Abi Muait uggúa dheñça wa. Eto boro uggúa zalem, nicakur, gazakur. Ite uggúa but fuzoiya mucerekka, e nafaikkare ken dustidari gorí nizor laif ken borbad dilam. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. لقد أضلني. Hóde háthi háthi, geranthi geranthi, añáre borbad di félaiye, gumra gorí félaiye de, añáre rasta hárai diyé de, córiyotor fót hárai félaiye de. E zalem iteya, بعد إذ جاءني. Añár hañsé hók rosul, tottaza poigambor aái baade aññí ken inkar goillám. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Tóile zedúne Islam dórmor fót ólottú hóthai hóthai manúic ólore gumra fót dórai dibo, jahannamor fót dahái dibo, iín bazi hár zimmadari? Jahannamor fót dahái don sóori hár? Cóitanor sóori. Hár sóori de? E duniyair mazé cóitane zimmadari ki adai gorédde? Manúic ólore, bála manúic ólore, Allar bála bála fót ólottú thani thani loi loi jahannamor fót dórai don, yián hár sóori? اے شیطان دشمن اولاد آدم، اے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ خلائق کو صد مکر و دغا سے، ڈراتا ہے وہی راہ خدا سے۔ Cóitan dháke dé ítare uá, zibá bazi jahannamot tóile fóñt dórai de. Tóile ó cóitan, Ibilis cóitan baade, insán cóitan zedún ede asé, hók fóñtottú manúic ólore jahannamor fóñtor torof rahábari goríbo. Íta bazi ódode, íte insán cóitan óibo né noóibo? Tóile Ukuba ibne Abi Muait nobi Muhammador uore kolima foijjíl de uá, e kolima ibá jonnotor fóñt né jahannamor fóñt? Tóile jonnotor fóñtottú thaniyóre jahannamor fóñtot hone tuillé? Ó dustó Umaiyya ibne Hólofe, Allaye tolla hoódde, zedún manúic ól, manúic ólore serate mustakimor córiyotor fóñtottú oñsiyóre jahannamor fóñt dórai dibo. Allah hoódde beggún kiyamotor maçor mazé cóitanor hátarot uçíbo. Noó ze, وكان الشيطان للإنسان خذولا. E jahannamor azabe zette ítarare berai dóribo, e thaimor mazé cóitainnare hoibo, e cóitan, tor dara aijja jahannamot a foijjé dé. En hoilé mottor cóitainna bóle etúnot ítarare izzot nodibo, izzot nodibo. Íte dase yíanor ekrar nogoríbo. Toré aññí hoilam né ki goríbolla, en hoibó dé. Nobuzó falla? Cóitainnaye uitaré dahái dibo, íte uitaré dahái dibo. E mucrek óle but loi hoijja bazaibó, bute mucrek loi hoijja bazaibó. Bute hoibó dé, giyá, mucrek óle hoibó dé. Hóde e but inor dara añárattú jahannamot a foijjé dé. Etúnor mazé Robbul Alomine but ókkolore awaz kúli dibo. But ókkole hoibó dé, e gundha ókkol, tuáñrare añáre sóida goró hoilam né? Hoiyé né honó bute, muttiye? Nomato kiyá? Honó zadittú awaz fúinno né? Zadiye mati fare né? Muttiye mati fare né? But ókkole mati fare né? Matar hotá bad do. Foijja tará bát dito zade uá handor uottú diya zagói de. Bát nize hái fare né? Nizor hotá bad do, bad do. Kuñir bilai aiyóre matar uottú kún mari háile no háis hoi mana gorí fare né? Fare né bái? Etúnor mazé but ókkole hoibó, gundha ókkol, beakól ól, e jahel ól, e fol ól, tuáñrare folai goittó hone hoiyé, añárare sóida goró, añára hoilam né? But loi adde ítara loi matamati dibo. Matamati diyóre ahérittu duni guruf jahannamot zaibo. Aiyó alai durottu ayotor mani. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Ó Allah, háire afsus, aññí nobi Muhammadore ken dustó banai noloilam, Umaiyya ibne Hólofor dhoil gundha itare ken dustó banailam. Zir hoóñri dóribo, oñl hoóñribo, gussó hoóñri hoóñri nize háibo. Aiyó ala, éçe uggúa zalem, يوم يعض الظالم. Zalemor tofsir gorédde Allama Ibnu Kosir rahmatullahi alai Kuranor tofsirore, Kuranore bála gorí cáng goijjé dé tofsiror kitab ólor bútore Ibnu Kosir ibá estedlal, dolil fonna loi, document fottor loiyóre cánlain cáng goijjé dé, hén uggúa dami kitab. E sáhebe Ibnu Kosire formadde, hóde zalemor maáni óilde, uçe cúrut za foribó ela. Hoçé? Cúrur mazé hoilam de wa, añáráre zalem sorkar óle zulum gorédde, aijja háillane bicí furan óite. Íkka ekka zaiyé na abbar? Tóile añára duniyair koume hoó mutabek, añára mozlum hoói ne nohói? Noó ze? Fura duniyair manúic óle kemot asé de ínoré mozlum hoó. Añáre aññí yó mozlum dabi gorí. Añára mozlum de tolla bidecóttu Ruáingga koumor mosítor mazé dua goittó hoó ne nohó? Kiyá? Añárar uottú mozlumor beddoijjí, uottú mozlumor hensong goijjí de tolla, mozlumor bec doijjí de wa, uottú mozlumor kabar dahá za de tolla wa. Noó ze? Óda hottú Allah hoódde, e zobinor bukor uore mozlumore añáttu modot goittó mone hoór. Goittó mone hoór, 70 bosór nogorí rit nofírat táigiyoi. Nobuzó ze? Tóile añáráre añára mozlum hoói ne zalem hoói? Tóile musolmanor zowan ól, Allah zalem hare hoó, mozlum hare hoó? Yót ekkán zalemor tarif gorédde. قال ابن كثير رحمة الله عليه: يخبر تعالى عن الظالم الذي فارق طريق الرسول وسلك سبيلا غير سبيل الرسول. Ó duniyair musolman ól, Arkanor báiyaddé bondú ól, zulum háiyo de mozlum báiyaddé bondú ól, murubbi ól, zowan ól, e hotágan ekká han bóri fúno, ekká kiyal goró. Zalem hare hoó? Ikká soózeya. Allah Robbul Alomine bóle zalemor mani ammáde cán gorédde muhaddisin óle. Zalem bóle uba uwa, zibáye nobi Muhámmodor torikare bad di felaibó. Hare bad dibo de bái? الذي فارق طريق الرسول. Ze ummot óle nizor nobi Muhámmodor torikare forók gorí felaibó, torikattu kensel gorí felaibó nizor zibonor solasolot. Allar Rosulor torikare ekebare dhilet gorí felaibó. وسلك سبيلا غير سبيل الرسول. Ar Allar nobi bade duniyair bazi zetarar torika loi solibólla Allah order nogoré, Allar Rosule ammíng nogoré, koman node. Endilla hodún noiya maincór fót ókkol bái sola cúru goríbo. Hotá buijjó né bái? Zalem hoóde hare? الذي فارق طريق الرسول وسلك سبيلا غير طريق الرسول. Ó mozlum ól, ekkána gorí cetona sód óile han lagai di fúno. Poikambore Allar zate pakor e Kuranor ayotor zalem ólor tofsir gorédde muhaddisin óle. Ze maincé nizor zibonottú Rosulor torikare alok gorí felaibó, oinno honikkar torika loi solibó. Allah formadde, manúic íba ek lombor zalem óibo. Hotá buijjó né bái? Zalem hare hoóde? Zibáye nizor nobi, nizor mahábub poikamboror torikare kensel gorí felaibó, oinno duniyabi de asé endilla gair ólor torika mutabek solibó. Allah Robbul Alominor ayotor torjoma mutabek, manúic íba zeto mokbormar fiça háibo hók, zeto zalemor fiça háibo hók, Allah hoódde manúic íba mozlumor lecór mazé notáibo, manúic íba zalem ólor hátarot uçí zaibói. Ó Arkanor juwan ól, ó dhakuttú Allah hoódde, Robbul Alomine Kurane Pakor mazé formadde, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó nobi, tuáñr ummotor maiya morot ól zedune imanor kolima foijjé, la ilaha. Fora cóñço óigiyoi, onoráttu waz bec óigiyoi falla. Cec gorí ditam né ze? Furai diyum né? Ekká kolima uá Allah kúci ó fán. Eto boro uggúa dami kolima, ibá foitté zodi gali gorídde óile, Robbul Alomine kolimar somman goijjé hoó zaibo né? E kolima zodi musolmane somman no gore, e kolimar somman sára, e kolimar tole cánti faiyum né? Etolla añára ekká beggúne zikir gorí, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó nobi, tuáñr ummotor zedún mozlum ól, zalemor lati mutki hároa, zalemor fiça hároa, e zalemore zulum goríbolla pawar doya hon? No mate. Zalemore zulum goríbolla, inkiyóba zimmi ólaingor bafor dinna pawar loi goijjé dé, náki Allah diyé dé? Hone diyé dé bái? E hoddin fore moidanot lami taráre duñrai di, ar motta zalem terrorist Mog bagi ól, e bidecitta Mog ól, doura Mog ól, bazi duniyaittú zai zai Arkanor sombot háribolla, aññí ar donor bafdadar dinna zobin háribolla aiccé dé zalem ólore zulum goríbolla bol. Ítararó bazi thuimiyo naingar bol loi gorédde né, náki Allah Robbul Alominor udaijja bol loi gorédde? Hone diyé bol? No mato kiyá? E duniyair mazé zedún mozlum ól asó, tuáñrattú zodi aññí Allah Robbul Alominor, tóile buzá zadde Allah naraz óiye. Honnúa naraz óiye? Allah naraz óiye dé, zalemor hátot laçí di, aññí ar donore fura di di, loinca mari mari decóttu bair gorí diyé dé. E bonda, aññí Allah naraz óile duniyair honó zagat cánti no fabi. Faibo né? No mato kiyá? Etolla Allah hoódde, ó nobi, tuáñr ummotor maiya morot beggúnore hoói do, hoói do. قل إن كنتم تحبون الله. Ítarar ekká Robbul Alomin loi muhábbotor somporko goríbo né fusár goró. Ziín aijja añçór lati gañçór ki loiyé, tóile Allah naraz óiye. Allah naraz óile, Allah zibáye añçór lati gañçór kil banai fare, Allah íbaye sekenor bútore thair só banai fare né no fare? E bonda, duniyair kut adalote tore kuwat zaiboi, Allah zodi tore thair sá no de, duniyair honó kute tore Ruáingga thair sá di no fare. Etolla tuñí hoói do, tuáñr ummotor ze honíkkare zodi Allar loi muhábbotor kanekcon goittó saá, ó nobi, tuáñr ummotor bútottu ze tará Allar loi muhábbotor somporko zuraitó saá, kayem goittó saá, ítarare hoói do, aññí ekkán ham goittó hoiyí bóli hoó. Allar muhábbot laibo né? Allar muhábbot no táile, Allah zodi muhábbot no goille, duniyair mazé cánti faiyum né? Etolla Allah fusár gorédde, ó nobi, tuáñr ummotor zattú zattú aññí Allar muhábbot laibo. Tóile añárattú muhábbot laibo né no laibo? No laibo falla? Laibo né? Allah hoódde ummot ól, ó nobi, tuáñr ummot ólore tuñí hoói do, zattú niki aññí Allar loi muhábbotor somporko goittó mone hoó, ítararé aññí Allaye goittó hoiyí de ham yían ekká goittó hoó. Aññí bicí zagat mesal di, íba ki, honó manúic bolokor mazíye hoódde, aijja aññí aiyédde hailla beggúnoré eccér eccér gusso diyum, goru uggúa zoórai, bafor mela dedde eri. Mazíye hoódde, eggúattu ekkán ekkán dhatha loi aibi, eccér eccér gusso faibi. Mazír nirdecóna koman óilde ki loi aá foribó? Gusso zodi lagedde óile ki laibó hoiyé? Dhatha laibó. Ó bazi, beggúne dhatha loi ail lain dóijje, uggúa geñth mikká aiyóre furan gór serang loi tíai táikke. Dibó né? Kiyá? Dóiyaye hoódde añár gusso loito mone hoilé ki laibó? Dhatha laibó. Tóile dóiyar niyome luwa foré né, loiyar niyome luwa foré? Dóiyar torikaré apna foribó. Loiyaye hoódde aññí bosta loiyadde gór serang loi aiccí, ham óibo né? Kiyá? Dóiyaye hoódde añár niyom de dhatha loi. Buraye hoódde añár luwar niyom gór serang loi. Ham óibo? Yá yó, ó añár ummot ól, añár bonda adde bondi ól, ó nobi, tuáñr ummot ólore hoói do, hoói do, ze taráttu aññí Allar muhábbotor somporko laibó, zendilla gusto lailé dhatha lage, Allah Rabbul Alomine hoódde, ó ummot ól, bonda ól, aññí Allah Rabbul Alominor muhábbot lailé tuáñrattu Rosulor sunnotor thíket laibó. Hotá buijjó né? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ó nobi, tuáñr ummotor bonda ólottu, tuáñr ummotor maiya morot ólottu, zattú zattú aññí Allar muhábbot laibó, laibó, ítararé muhábbot lailé Rosulor sunnotor thíket laibó bóli hoó. Kiyór thíket? Rosulor sunnotor thíket laibó. Ó musolmanor zuwan ól, Rosulor sunnotor thíket mani tuáñttu sul haça óite loi, théngor nok haça foijjonto fottí ekkán jinis tuáñttu goríbar cót Rosulor mef laibó. E sul haçoiya, sul haçibar cót aññí edde onottú Allar zodi muhábbot lailé Made in Modina haça foribó né, Made in India haça foribó? Ó sul haçodde zuwan ól, naitor duanor mazé endilla fusthar lagaiyódde nait ól. Musolmanor naitor duanot meksi adde meiyur ken fusthar. Aziya ta foitto de aññí edde onottú Rosulor sáhabaye keram ólor torika. Aziya musolmanor fuain ól, aziya ken musolmanor duanor mazé meksi adde meiyur fusthar. Añáráttu lagedde dabi gorídde Allar muhábbotor. Ó bái, ikká soó. Añáráttu Allar muhábbot laibó né? Laibó né? Muhábbot zodi no lage, aññí edde one kiyamot foijjonto añçor lati gañçor kil honókkan rasta óibo né? E bosór no, muúmikká 200 bosór, fura koum ibá tarikottú házi zaigói faribó. Allah zodi muhábbotor nozore no sailé, decór azadi honótte no faibó. Etolla, ó añár ummot ól, añár bonda adde bondi ól, tuáñr ummotor maiya morot beggúnoré hoói do, ze taráttu sunnotor thíket loi loi zibon haçaibó, Allah Robbul Alaminor poigambore Allah Robbul Alamine hoódde, "Ó nobi, tuáñr ummot inore sul haça óite nok haça foijjonto añár Rosulor torika loi gorí faijje de óile, añí Allah Robbul Alamine dhoóñr dhoóñr diyan ufahár dan goijjóm." Allah hoán, hoán dibo bóle de añáráre ufahár. Diyan hadiya dibo. Ek nomborot, يحببكم الله. E banda, Allar Rosulor sunnot mutabek tor sul haça sul haçibi Rosulor sunnot loi. Tor dari raká tor Rosulor sunnot loi, lebas fucák fiñdá Rosulor sunnot loi, endilla de asé biya cádi gorá Rosulor sunnot loi, billa de asé bebsa banijjo gorá Rosulor sunnot loi, fottí ekkán Rosulor sunnot loi goríbi, goríbi, goríbi. Allah hoódde goríbi de yíanor bodolat añí Allah Robbul Alaminottú dhoóñr dhoóñr diyan enam fabi. Hoán enam? Diyan enam. Ek nomborot, يحببكم الله. E banda, ek nomboror mazé añár banaiya asmanor tole, añár banaiya zobinot, ek nomborot añár muhábbot geranti loi fabi. Alhamdulillah no hoiba? Añí ar don ólloi muhábbotor somporko Allah hoódde geranti fabi. Añí Allar muhábbot zette tui loi añí loi muhábbotor kanekcon bála óibo, muhábbotor somporko bála óibo. Allah hoódde duniyair mazé héen beçi uggúa fua fuçaiyé né, ar mottá añí muhábbotor nozor di saidde, íbare honikka sók tuli saibo? Faribó né? Añí eddún loi zodi Allar loi muhábbotor kanekcon thík ó, Robbul Alomine e duniyair mazé en honó pawar ola asé né, añí eddúnore zulum goríbolla? Ek lombor, Rosulor sunnot mutabek solibi, Allar muhábbot loi fabi. Dui lomborot, ويغفر لكم ذنوبكم. Dui lomborot, Allah formadde, dui lomboror mazé tor zibonor kobira guná, sogira guná, hátor guná, thengor guná, sogira guná maf ói zaiboi. Tui zodi touba goijjós de óile, Robbul Alomine formadde, zibonor hayator sompunno guná, Rosulor sunnotor torikare dam diyós de tolla, Allah Robbul Alomine dui lomborot zibonor guná ta maf gorí dibo, alhamdulillah. Ar kessú laibo né? Eçé hottú muhábbotor somporko Allah hoódde geranti fabi. Dui lomborot, gorí felaiyódde zibonor guná hata añí Allar dorbaror mazé maf fabi de yíanor geranti fabi. Buijjó né bái? Bolokor gusso loibolla, mazi sabottú gusso faibolla, doiyar niyom ki di? Dháta di. Allah hoódde, ó nobi, tuáñr ummotor maiya morot beggúnore hoi do, zattú zattú añí Allar muhábbot laibo, laibo. E muhábbot lagedde óile, ene monzokka no fabi, no fabi, no fabi. Añí Allar muhábbot laile Rosulor sunnotor ki laibo? Thiket laibo. Etolla Rosul alaihi sallame hádise pakor mazé formar, من أحب سنتي فقد أحبني. Ó añár ummot ól, ze honó maiya morot óle añí nobir sunnotore muhábbot goríbo. Poigambore formadde, manúic íba añáre muhábbot goijjé fán óibo. Alhamdulillah ekká hoó na bái, Allah fúne fán. Ze honikka Rosulor sunnotore muhábbot goríbo, poigambore hoódde manúic íbaye añáre muhábbot goijjé fán sóab faibo. Ze honikkaye añí poigamborore muhábbot goríbo, ومن أحبني فقد أحب الله. E ze honikka dile zane añí nobi Muhámmodore muhábbot goríbo, añí nobi Muhámmodore ki goríbo? Ki goríbo? Muhábbot goríbo. Poigambore formadde, "Faqad ahabballah." Guiyá ke híbaye Allah Robbul Alaminore muhábbot goijjé fán suwab faibo. "Wa man ahabballah," hoóde ze honikka Allar muhábbottán zurai faribó, zurai faribó. Allah Robbul Alaminor poigambore hoódde, "Adkhalahulláhul jannah." E banda, duniyaittú honó amol zurai no faros, no faros, no faros. Allah de Rosulor muhábbottán zodi sinat zurai faijjós, Allar poigambore hoódde, tui geranti jonnot fabi, alhamdulillah. Ekkán ekkán loi gaittá. Poigambore formadde, "Man ahabba sunnati." Ó añár ummot ól, ze honikka añár sunnotore muhábbot goribi, faqad ahabbani. Guiyá ke añí poigamborore muhábbot goijjós fán suwab fabi. "Wa man ahabbani faqad ahabballah." Ze honikka dile zane añí poigamborore muhábbot goribi, faqad ahabballah. Geranti tui Allare muhábbot goijjós fán suwab fabi. Alhamdulillah. Hé durottí aiyóre ela hoódde. Allar zodi muhábbottán sinar mazé zurai faijjós de óile, Allar dorbaror mazé dhoóñr ekkán dami dam fabi, tui jonnot fabi, alhamdulillah. Allar muhábbot loi ki kina fade? Jonnot. Jonnot hossane monga. "Ala innal jannata hiyal ghaliya." Ó añár ummot ól, duniyar de asé Amerika, Yurupor, illa de asé develop dec ólor bilding ólor dhoil no, endilla hossa no. "Ala innal jannata hiyal ghaliya." Allar jonnot beci monga, beci kimoti. Hotá buijjó né bái? Tóile aiyó ela, Umaiyya ibne Kholop loi, Ukba ibne Abi Muait loi, ítara ítara bonduttai goijjé. E bonduttaiye jonnotot niye né jahannomot niye? Yíanor sombonde poigambore formadde, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال. E Hozorot Abu Saide formadde, Rosul sallame formaiyé de, ó añár ummot ól, otóba ó Abu Said Khuduri, duniyair mazé tuáñttú honíkkar loi zodi dustidari goittó mone hoó, honíkkar loi suhubot goittó mone hoó, zattar loi suhubotot no boiccó, no boiccó, no boiccó, إلا مؤمنا. Fúañijja gora foillé imandattúai dustidari gorógoi. Poigambore hoódde hotá misá óibo né? No mato kiyó bái? وهو الصادق المصدوق. ولا يأكل طعامك إلا تقي. Ó Abu Said, e duniyair mazé honíkkare hána finar dawot diya foillé, bála bála manúic, fañs ottó nomazi manúic, nekkar manúic, toblik loi gúre de manúic, dhái gondha goré de wa, fañs kam goré de wa, héndilla Allare bói goré de, dhora de manúic ólore hána hábais. Suhubot gora foillé, dustidari gora forok, bála maincór loi dusti goribi, tor de asé amol cúndor óibo. Ki cúndor óibo bái? Eilla de asé, tui de asé bura maincór loi dusti goribi, tor laif dóngco óibo. Zendilla Ukba ibne Abi Muait eto boro giyani buddiman manúic Mokkar mazé, ítara bazi dustidari gora háitte né faitte? Háitte né faitte? Tóile íte de asé dustidari faitte de yían loi kiyamotor maçor mazé afsus goillé házot aibó né? Ó Arkanor jowan ól, ehóno bonduttai goró, yar bonduttai gorát ekkena húciyar óile gom óibo, bála óibo. Foigambore formadde, hóde bála maincór mojlis adde bura maincór mojlis, ator biyari adde hoóñijjar dhoil, hoóñijjar badir mesala. Ator biyari adde kiyór mesal? Bura mojlis adde nek mojlis. Bura mojlis honnúa? Nas ganor mojlis gom mojlis né hóraf mojlis? Sokka kélar mojlis gom mojlis né hóraf mojlis? Endilla de asé gúçum kélar mojlis gom mojlis né hóraf mojlis? Futbol kélar mojlis gom mojlis né hóraf mojlis? Ei hóraf mojlis ín foigambore hoódde hoóñijjar duanor dhoil. Ziín niki bála mojlis ól asé, alem ulamar waz mahfilor mojlis, gosthor mojlis, dhaigondhar mojlis, jumar mojlis, mosturator mojlis, talimor mojlis, din dormor diniyator mojlis, iín óilde endilla ator biyarir mojlis. Foigambore ummote buzíbolla eén cúndor gorí cán gorí buzái dedde ummot ólore, ó añár ummot ól. Hóde ator biyari, duan ekkánor dhákottú tuñí gilé, íbar hes betarolla kini noloileyó, fúañti uggúa átot rakí rui bórai bórai dholi de né no de? No mate wa? Hóde hompokké tuáñre íbaye noóile fúzi dholi dibo. Otóba tuñí gom kúcbu faile uggúa kini loiba. Otóba no faror, tuáñre bóraiyó no de, tuñí uggúa kiniyó loi no faro. Hompokké tuñí ó bazi yiántu háir faiba né bac faiba? Ki faiba? E musolmanor juwan ól, zendilla añára uggúa zudi illa de asé nifaiya añára, zoilla oinor dhákottú añára ibá ijjot óile, añára ibá endilla táne náki ubar dhoil bazi lal ói zagói? No mato kiyá ó bái? صحبت صالح ترا صالح کند، أحب الصالحين ولست منهم، لعل الله يرزقني صلاحا. Ek arefe hoódde, ó duniyar manúic ól, mottún aró fáça kuailla, mottún aró bura manúic honikka nái. Kintu mottú bála manúic deile beci muhábbot lage. Mottú mui hóraf óileyó mottú haré muhábbot lage. Etolla ze honó thaimot mui de asé bála maincór loi bazi táibolla mone hoó, bála manúic loi mili táibolla mone hoó. Etolla Allah pake añáráre nek mojlisot gilé hompokké hédin zodi kessú ekkán noiya no cíkileyó, zetún así, hétun Allar rahámotor gergualor bútore así de yián biccác asé né? Rosul alaihissalam formadde, ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا نزلت عليهم الرحمة، إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. Fozilot boyan goijjé de mojlis ibár, bála mojlisor. Hóde bura mojlis hoóñijjar duanor dhoil keén? Hoóñijjar duanor dhákottu gilé, hoóñt gorí than maillé, oinor zilhá ókkol ure ne no ure? No mato kiyá bái? Ehón gorom gorom tán háça istiri mari giyó de hórot. Sai ekkán diyan doccán fañssán foitte foitte gom táne dhák ói zagói. No mato kiyá bái? Óite óite than zodi dóro foillé oinor zilhá aiyóre tuáñr bazu furi zaibói. No zaibó bái? Tóile ó bazi, bazu zodi no fure, hompokké tuñí addú hoóñijjar duanottú bac uçé ne háir uçé? Noóile ó bazi, giyó de yó tuáñr iman furi zaibói. Noóito gilé tuáñttú yó mazé zetún asé hétun gondó loi nak sibi dóri táa foribó. Héen goitté goitté, sái goilté goilté hoddin baade biyaram foribá. Ki foribá ó bái? Biyaram foribá. Etolla, ó musolmanor juwan ól, ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Tóile kiyamotor maçot sokka kelai kelai, añár de asé folona, añár de asé zuakuror fúañti ken zibon haçai felailam, añí de asé nicá kuijjar fúañti ken zibon haçai felailam, añí de asé nilla modkuror fúañti ken zibon haçai felailam, añí ekkána hoddin amir sábor fúañti ká cómon haçailam, añí ekká hoddin fañs kamot ká cómon haçailam, añí ekká tin din ká nogilam, cilla ká nogilam. En hoiyóre afsus gorá foré dé, héndilla noforibólla. Allah Robbul Alomine añí ar donoré bála bála nek mojlis ólot zaibólla toufik dan gorok. Fariyum né incállah? Fariyum né bái? Aiyó ala. Ó musolmanor juwan ól, e Kurane pak ibáre ze honikka bóle somman nogoríbo, Kuran ibáre kodor nogoríbo, nogoríbo, e ayotor torjomagán hoiyóre waz céc gorí diyum. Allah hoódde, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Mokkar zobinor mazé 12-13 bosór dawot di baade zette goza, ducmon ól barer, musolman ól zette noboner, Mokka ólar zulum zette homai nofarer, poigambore ahérittu na ummaito Allare hoódde, "Ó Allah, ó Allah, tui saás na ya Mokka ólar obosta?" Ek góror mazé 100 baror mazé gilum, 100 mottar dóri gilum. En honó zaga nái, ze goltir mazé mui no añçóm, ze goltir mazé mui no zom. E zaga Mokkar mazé engori zonor foreyó, e Mokkar gundha óle tor Kuranore kengori fiddi felaiyé saya. Hare hoódde? Allar poigambore zodi Mokka ólolla boddua gorér hoilé, Mokka ólolla endilla hotá ekkán Allar adalotot tuli der hoilé, bazi e duniyailla ekka ekka hóraf óibo né, beci hóraf óibo hoó zai? Bout boro hotá. Poigambore afsusor sáte boddacor bar ói Allare hoódde, "Ó Allah, tui no dekós né Mokka óla 13 bosór more maitte maitte, mor sáhab ólore zulum goitte goitte, 13 bosór duare duare zai, e Mokka ólaye kengori Kuran no fiddi felaiyé saás ya." Ek mani. Otóba e Robbul Alominor poigambor, zibáre Allah rahmotullil alomin banai di feçaiyé, Khatamul Ambiya, Khotibul Ambiya, Ashraful Ambiya, Tajdare Modina, Muhammade Mustafa sallallahu alaihi wasallam moidane hácorot e ze thaimor mazé uottú de asé bel matár uottú aibó, tolottú tamar forol óibo, honókkan sáiya no táibo de cómor mazé, zargamor mazé tattú házura foribó, foribó, foribó. Manúic ól beci toklif fai, fottí nobi ólor hañsé hañsé zai sual goríbo. Ó baf Adom, one añára beggúnor, beggúnor baf no né, bor baf no né one? One ekka Allare hoó, Allare hoó. Añárare ekka jonnot dile di felto hoó, jahannom dile dito hoó. Jahannomor azab iyattún aró hom óibo falla. Añárattú kiyamotor hájotot beci ocánti lager. Allah jonnot dile douk, jahannom dile douk. Honókkan ekka faisala gorí felaito. Adom alaihissalame hoódde, ó fuain, Allah Robbul Alominottú 99 an guccá Aijja beggún uiththé, aññí Adomottú dhoóñr dhoóñr hodún hosúri ókkol asé. Allar hañsé zaibálla himmot nái, himmot nái. Aññí no faijjúm, Nuh alaihissalamor eçe zo. Aite aite ahérittu Isa alaihissalamor eçe ai. Cécottú Allar poigambor Soiyodul Ambiya, Allar arcór tole sóida foribó, foribó. Uore Robbul Alominor arcó háfibo, Robbul Alominor arcó utte giyé óite beggúlla tottoraibó. E thaimot Allar nobire hoibó de, "Ó Habib, tuáñr hañdanir dara añár arcó háfer, báñgi zaibar ottu óiye, tuñí uçó sai, ki hoibá hoó?" Tóile Allar dorbaror mazé ummotolla ebbe ahérittu niyat zadde thaimor mazé, "Robbi ummoti, ummoti." Ó Allah, aññí toó duniyaittú zairgói, añáre loi zorgói. Añár ummotor obosta keén óibo? Siyóijja ummot ólor hálot keén óibo? Añár ummotore jahannamottú basóiya honnúa táibo? Héen rahmotor bándhar nobi, ibáye bóle kiyamotor maçot hoyek kisimor manúic ólore Allah Robbul Alomine moidane hácorottú tuwai, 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 tuwai Allar en gussar hálotot Robbul Alominor dorbarot dóri dóri Allare gosái di félaibo. E hotagán hoiyúm de ehón fariyúm né? وقال الرسول, Allar Rosule hoibó, "Allah, ya Rob, ó Porwardegar, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." Ó Allah, moidane hácorottú iteya, iteya, iteya tuáñr añár ummot ólor bútore e 30 fara eto boro kimoti Kurane Pak fonor fore, Kuranor elan funonor fore, e Kuranore fiddil de, Kuran no mane de, e Kuranore duniyair mazé cúri dil de, e gunda ókkol inore aijja tui ki goribi gora? Rahmotullil Alomin, Allar dorbaror mazé Kuran loi beyadobi goróyar loi, Kuranore somman no goróyare, Allar dorbaror mazé dóri dóri Allare gosái dibo ya. Allah zodi kuçor zodi endilla joco, hendilla zodi forgiyazi zodi poigambor ó, itar baze obosta ekka ekka hóraf óibo né beci hóraf óibo? Endilla kothin halotot Kuran loiyóre, Kuranor elan fúni baade Kuranore somman no goró de bonda ókkol. Robbul Alomine kiyamotor math kayem goille poigambore hono ayat donore Allar dorbaror mazé dóriyore hono bañdí gosái dibo né? إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Allah more ar onoráre suhubot bála maincór loi goríbolla, bála zagat Allar diya háyat haçibólla, Allar banaiya asmanor tole Allar hái Allar raiggo manibólla. Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añára 70 bosór mozlum hoi nam asé de, añárar nam keñc nái de kuttar baiggá namor dhoil. Eçé hottún nam man asé mozlum, zubanottú hotá bair ódde mozlumor hotá né zalemor hotá? Aññí ar donor sul haça sailé mozlumor dhoilla né zalemor dhoilla? Ó hoor findódde, hoor findáttu añáráre mozlumor dhoilla né zalemor dhoilla? Allar poigambor en ekkán kimoti miça sunnot adai goródde terfalor bacár mazé. Toré tui saiyóre gairot foida gorí nofaródde bonda. Aziya terfalor rifuzir bacá, tui aiccíli de ki gorós, girós, aijja ógiyos goi ki, hoçé ai ki gorór? Poigamboror sunnot goródde neka cadir mojlis. Eçé keno bazi nas gan bidiyó sinema gorór? Allar Rosulor sunnotore kodor gorér né beyadobi gorér? Eto boro ekkán sunnot, tal bazana rong dong gorí, maze maze dana hái, nica hái, mod hái, naththa nasai nasai, eéngorí ó bazi, poigamboror sunnot loi ocormani goródde bonda. Aññí adde onóre Kuran hadisor estadi mutabek, sallañca mutabek, añáre ki mozlum dóra za náki zalem dóra za hoó zai? Hétolla Allar Kuranor ayat mis óiye dé noó, aññí adde onor obosta mis óiye dé. Añára uottú mozlumor namazi dé, aññí adde onor hañça zalemor hañça, aññí adde onor bebca gorá zalemor bebca gorá, aññí adde onor héndilla ze honó ekkán kaijjó gor, aññí adde onottú mozlumor rong no façe, fottíyanottú zalemor gondó adde bac uçé. Zetodin zalemor lebelottú, zalemor torikattú mozlumor hodom mazé, sefator mazé aái zaigói no fari, etodin foijjonto Allah hoiyé dé Kuranor ayat, ibá mutabek aññí adde one honótte amon adde cánti lon no faiyóm. 70 bosór Boni Israil zulum háiye, e zalemore mithaiyóre, Feruainnare hótom gorí, Musar hátot kómota aní diyé hone? Hone ó bái? Ehón razare pablik, pablikore raza banai fare dé hone? قادر قدرت داری بر کمال، قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Thaim beci ói zargói niki, onora eggúa uçí uçí zorgói ká, céc gorí diyum. Tóile mor mere muhtarom buzurg ar dustó, zalemor tarif goijjí dé yián añár gá aññí ende goijjí dé noó, Kuranor tofsiror hotá hoiyí dé. Zalem honnúa? الذي فارق طريق الرسول وسلك سبيلا غير سبيل الرسول. E uite zalem, zibáye nizor zibonoré Rosulor torikattú dilet gorí diyóre, duniyair oinno oinno torika loi ite fol ói zaibógoi. Ita bazi mozlum no táibo, no táibo. Allah hoódde manúic íba zalemor doftorot uçí zaibói. E zalemoré kiyamot foijjonto Allah modot no goríbo. Hotá buzát aiccé né bái? ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. Allah hoódde, e zobinor mazé fiça hádde komzur ólore aññí Allattú diyan jinis gorí deháito mone hoór. Ek nomboror mazé zobinot mozlum ólore añáttu saáijjo goittó mone hoór, ehesani goittó mone hoór. Dui nomboror mazé zalemottú kómota hári loi, mozlumore añáttu ekká racthorigán dito mone hoór. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. E zobinot asól giróssore endilla gonnanure bandure kilat dewa. Añára accílam de 1000 bosór foijjonto Arkanor asól bacinda. Añára zette bazi hálek forai felaiyí, girós forai felaiyí, Allah bazi ailla doilla di laittaiyóre decóttu bair gorí di felaiyé. Zetodin girósore bála babe fot uñito no fori, Allah Robbul Alominore zetodin gulami gorí no dóri, etodin foijjonto Allah Robbul Alomine rahamotor nozor no dibo, muhabbotor konekcon bála no óibo. Allar muhabbotor somporko mozbut no óile kiyamot aiyé fán azadiyó no dibo. Allah mora donorare Za kuc Kuranor hotá, tóile buzá zadde, kúlasa, Allah Robbul Alominor muhábbot lagedde óile ki loi luwa foribó? Rosulor sinnotor thíket loi luwa foribó. Allar cánti dahái diyé de uttoror bilot, doinor bilot tuaile ham óibo né? Nomato kiyó bái? Allar cánti raikké de Islamor tole, aññí ar done zodi beimani loi zai, aññí ar donor góror mazé sul haçedde fuain cán jowan ól, sul haçawáttu musolmani foriso asé né? Nomato kiyó bái? Aññí ar donor morotfuain de fen finedde, bazu gat dedde. E bazu gat diyáttu musolmani kúcbu uçér né beimanir gondo uçér? Poikambore formadde, musolmanor maiya morotfuain ól, longi findó goi, jubba findó goi, fen findó goi, fori findó goi, ze honikka cú gorí surgirar nise hoor findibó. Poikambore formadde, aññí 1400 bosór age fotuwa didde manúic íba jahannamot zaibo. Ó longi kúliyóre fen findódde Ruáingar jowan ól, sóori zaibar cómot mazé oinno koumor estail loi zodde bái ar de bondú ól. Surgirar nise dite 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 ehóno bazi fool murir tole sentarot golai de fen. No ze. Tóile ó bazi ítar fen finda loi, ítare ó bazi musolman hoi foriso fa zane? Nomate wa? Musolmanor foriso asé né? Tóile musolmanor fuaire mukkán ceheragan saile, dari zodi nai de óile musolmanor torika dari rakón. Rosulor ekka ekka dami torika né, beci dami torika. Darir hotá Kuranot asé, "ولقد كرمنا بني آدم." E ayotor tofsirot morotfuaindor foriso, maiyafuaindor foriso. Allah Robbul Alominor Kuranor tofsiror mazé formadde, e كرمنا بني آدمor tofsiror mazé, النساء بالزوائد والرجال باللحى. Ze honókkan jinícor alamot adde lakenna táke. Alamot nái ó bái? Moloir alamot kurta adde fori bañdón. Amir sáfor alamot jubba gaddón. Ek ek jinícor ekkán ekkán alamot asé. Allah hoódde, aññí duniyair mazé maiya banaiyí, morot banaiyí, modda miyali bák gorí gorí banaiyí de éçe bútore aññí furuc zatilla ekkán alamot di, maiyafuaindolla ekkán alamot di. Ó musolmanor jowan ól, poikambore formadde, النساء بالزوائد. Hoódde maiyafuaindor foriso alamot. Maiyafuaindor foriso bóle zúñça loi. Ki loi ó bái? Zúñça bañdile kiyór alamot? Zaibotunor joma zowaib. النساء بالزوائد والرجال باللحى. Morotfuaindor dari óilde alamot. Ó musolmanor dari asó ya jowan ól, tóile tui zodi dari asós dóile buzá zadde Allah toré morotfua banaiyé de yíanot tui naraz. Allattú toré maiyafua bana foittó. Morotfuar foriso zodi tottú bála nola, tui óili de maiyafua. Morotfua marham maiyafua. Poikambore tor sombonde hoódde, miyailla ólor babute, ízara ólor babute Allah Robbul Alomine ki hoór? Poikambore hoódde, لعن الله المصفقين بالنساء ولعن الله المصفقات بالرجال. Poikambore hoódde dui kisimor maincór uore Allar gozob ók, lanot ók. Ek nomboror mazé morotfua ói baade ítattú maiyafuaindor obosta gom lage de wa. Morotfua ói baade Bála zuri maiyafuain bointo saá de, han furai nak furai. Eilla hodún nái? Allah hoódde, ó maincóre, Allar poigambore hoódde, Allar gozob ók. Zibá morotfua boni baade miyailla boni solto saá. Dui lombor or mazé ó maiyafuar uore Allar gozob adde lanot ók. Ze maiyafua, maiyafua boni baade ibá beçaindor dhoil solto saá. Buijjó né bái? Tóile ehón, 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 ehón soledde dourot. Islamor obosta keén keénor fallar. Ruáingga koumor bútore ízarar dhai uggúa uçér né? Ibálla bazir sádinota e decót ekka ekka asé né bicí asé? Ó musolman ól, yián Islamor lo adde kanunor muafek né mukálef? Ó musolmanor juwan ól, kiristánor dawot eke dine ekkubare kiristán boni zogói hoi no dibo. Ere bútore mastar plan ól asé, bibinno program ól asé. Zar sóge tar sóge dahá no zaibo, imanor tes no táile jinis ín buzonot no aibo. Ó morotfua, toré Allah banaiyé dé, toré morotfua banonlán Allattú bála laiggé. Tui zodi morotfua boni baade maiyafuaindor dhoil solto sós, tor uore ki Allar rahmot óibo náki poigamboror lanot óibo hoó zai? E maiyafua, toré banaiyé dé Allah Robbul Alomine góror bútore táibolla. Tottú zodi nari furuc soman odikáror dabi gorí, tuiyó zodi morotfuaindor ham goittó sós, tor dhoil maiyafuar uore Allar gozob adde lanot óibo. Allah, more ar onoráre za kuc hoilam, lamba cura waz goille kessúye galali goríba, kessúttu gúm nuksan óibo, bout biyaram mecaram mela nuksan óibo. Thaim 10ta bazi giyói, thaim niyom mutabek óiye. Allah hoilam de hoó mutabek. Aññí uggúa cóñço manúic, waz goijjí de no. Ustad ólottu foijjí din háziri di de amol goríbar niyot. Onorá iínoré amolor niyote fúinni né, incáalla? Bec ham noóileyo, aijjó óite loiyóre Rosúlor súnnot mutabek nizeyó solibólla, nizor górwalareyó solaibólla, nizor maa bóinaindóre solaibólla, nizor fuain sáindóre zeddúr fari eddúr, ekku dine bála ói nozaibói. Aijja ekkán, hailla ekkán, fóru ekkán, fakka erada gorí Rosúlor súnnotor thíkettán sínar mazé raibólla. Rosúlor súnnotor thíkettán góror dorozar mazé lotkai raibólla. Rosúlor súnnotor thíkettán nizor fuain sáindor kualor mazé raibólla. Buzótto mani? Solasol, biya cádi, lorasora, bebca banijjo, fottí ekkán Rosúlor súnnot. Iín mutabek gorídde óile Allah boro boro diyan enam dibo hoiyé, ek lombor Allah muhábbot goríbo hoiyé. Dui lombor, Allah zibonor hóta husur maf gorí dibo hoiyé. Allar Rosúlor súnnotor muhábbot sínar mazé toiyar gorí faille akérotot zai jonnot fáisala goríbo hoiyé. Ar kessú laibo né? Ar kessú laibo né bái? Ei hísabe ekkán aros goríyum bái bondú beggún ólore, aññí só miliyóre. Nizor maa bóinaindóre lebas fucák onlainottú silar né náki ehón oinno lainottú silar? Onlainor silaiba, maiyafuaindór onlainor bazu sila, córiyotor dairor bútore né náki baire? Tóile maa bóinaindóre súnnot mutabek sola foribó né noforibó? Somazor mein micin óilde íba, musolmanor mein bisana íba, musolmanor somazor sara hola íba. Íba zodi betal ói zagói, guñça somaz borbad ói zaibói. E hotalla thaith fit burhá gat diya somazot Islamor mazé. Ehón somazor mazé hom soler né bec soler? Eno bazi córiyotor ulda né muafek? Córiyotor ulda. Tóile ze tará thaith fit burhá gat dibolla kini aní dór, kiyamotor maçot asami ówa foribó. Zetará ó baázi kini nuaillé yó bútore bútore bárgua biyarittú loi féler. Iín zodi findedde dekí baade bafmaye mana nogoré, kiyamotor maçot e maiyafuaré sai zedún zenat bazibo, fottí ekkán zenar guná bafma adde cúami bor báiyottú luwa foribó. Fariyúm né incálla? Nofaribó, gúmot fori giyói. Aijja óite loi maa bóinaindóre thaith fit hoor findái, markétot nodi feçái, markétot zaibou, aññí maná gorí nofaijjúm, ettór dhoóñr moloi noó aññí. Hom az hom neeledde éçe, thaith fit burhá gáat di, hoiccá burá beggúne lozzot hásil gorédde e jinicánottú nizor maa uáre basaibólla, nizor bóinnuáre basaibólla. Aijja óite toiyar así dé honnúa honnúa ekká át tuli dahó sai. Allah beggúnoré kobul gorí louk. Allah beggúnoré Rosulor sunnot mutabek amol goríbar toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kená gorí dua gorí. ترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا قاضي الحاجات، رافع الدرجات، حلال المشكلات، مسبب الأسباب، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا قاضي الحاجات، رافع الدرجات، حلال المشكلات، مسبب الأسباب، يا شافي الأمراض، قاضي الحاجات، حلال المشكلات. Allah, añára hodún gunagar ól, bodkar ól, siyakar, muhajer ól. Tor dorbaror mazé níci raitot toubar niyote hát tuillí. Allah, tui añára beggúnor toubare tui kobul gorí lo, Allah. يا أول الأولين، آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين. Ya Allah, tor dorbaror mazé Allah, hát tuilte dhor lafan óiye, zibonor mazé nek amol tuáñr bura amol bec ói giyói, mozlum hoileyó zalem boni giyói. Ó Allah, tor ahér zitar rahmotor acá loi hát tuillí Allah. Allah, tui añárar beggúnor zibonor guná de hotolore maf gorí de Allah. اے خدائے مہر ستار العیوب، میرے مولا میرے غفار الذنوب۔ میں بدی میں اب ہوں اپنی مثال، بد عمل، بد نفسی، بد خو، بد خصال۔ سخت طغیانی پہ بار ذنوب، لے خبر کشتی میرے جائے نہ ڈوب۔ ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، آ پڑے اب تیرے در پر یا الہ۔ سخت طغیانی پہ بار ذنوب، لے خبر کشتی میرے جائے نہ ڈوب۔ Ó Allah, tor dorbaror mazé Allah, níci raitot gunar gaththí loi hát tuillí. Allah, tui añárar beggúnor zibonor guná tare tui maf gorí de Allah. Allah, tui zibonor guná de hotolore maf gorí de Allah. Allah, tui añárar zibonor hotá de hosur ólore maf gorí de, Allah. Ó Allah, tui naraz óiye de añára buzí faijjí, buzí faijjí, Moula. Fottí háñye háñye tor gozobor uzat kaidde, tui naraz óiye de. Aijja tui naraz óiye de zobin hárai félai de Allah. Tui naraz óiye de Allah, woton hárai félai de Allah. Ó Allah, tui añárar ekká tui razi óiye de, kúci óiye de, engori zibon háribolla toufik de Allah. Ó Allah, tui Allah, añárar amolor duara tui naraz óiyos. Onágottú tui hoiyos, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó Allah, doriyar kul Allah, asman ar zominor kul boraiya guná óileyo Allah, tui maf gorí diba hoiyos de tor hádise kudusi. Allah, tor zitar rahmotor acá loi, boro boro gunar gaththí loi, tor dorbaror mazé toubar niyote hát tulí, Moula. Allah, tui añárar zibonor guná de hotá ólore maf gorí de, Allah. Ó Rabbul Alamin, awwalal awwalin, akhiral akhirin. Allah, tui Allah, naraz óile de añárattu ar honó ekká dorbar nai. Honó magoiyare honó duattú duñrai dile ar górottu dibo buli acá táke. Ó Allah, tor dorbarottu maf gorí no di firai dile, ó Allah, añárattu ar dorbar nai, añárattu ar dorbar nai, Allah. Añárar ekkán raham korom gorí, zibonor honó ekkán nek amolor uzu sai. Ó Allah, añárar zalem ólor gunáre tui maf gorí de, Allah. Ó Allah, tui razi ó de, tor rosulor torika mutabek, tor hukum mutabek solibálla toufik de, Allah.